Kuki militel singna nongmai kapsin ba madi mayum makai mai thabi badagi lanjin naraptuna hojek wangjing Puthokpa sport complex ta sodek wangjing na hangliba relief camp da Leiriba Moreh gi Inmate nupi singna sadhuna Puthokpa yening candle haina mingthon ba candle amadi duk sing ngasi DC Thoubal antem subasna launch tawkhibgalunana ngasi dagi market ta phangan ba hokre District Administration Thoubal amadi KVK Thoubal na sponsor tawduna puthokliba yening candle launch tawbaga mari leinana DC Thoubal antem subasna haikibada wangjing Puthokpa sport complex ta hangliba relief camp asida District Administration Thoubal amadi KVK Thoubal na sponsor tawduna skin development program ama pangtoktuna candle making ki training ama PK masigi mai oina ngasidagi launch tawduna market ta phanganba hojabani haike masina relief camp asida Leiriba inmate singi paisa thoknaba lambi amsu oiragani miyamnasu relief camp singda Leiriba singasigi thabak thoram singda mateng pangbiu haike camp asida Leiriba inmate singnasu district administration amadi KVK Thoubal gi staff singbo thakatpa phongdorakke Sisi ekhoi Thoubal district ki Puthokpa sports complex ta laiba ekhoi relief camp asigi inmate singna ekhoina district administration amasung krishi vigyan kendra Thoubal samna line ekhoina skill development program raga mokoi da ekhoina candle making ki training ama pijakhibani madugi mahai oina ngasidi ekhoigi inmate sing sina saba ekhoigi candle sing ekhoina maming yening aina thonjaba yening candle nasidagi ekoi officially launch taraga ekoi market ta phanganba hojare haibasi mai meyamda thamjage masina maru oina ekhoigi camp sida laibiriba inmate singi magi ekhoigi financial kenoda magi pesa thoknaba lambi ama oiragani haina thamjabago loinana namdama sida Leiriba miyamna masida sahajok pinabi oina mayamda thamjage Thoubal district ki DC ko thagasari KVK la Thoubal ku thagasari moina ko masak pi dena hoi kenan sajare sen thok lambi ala dilai jare koi relief camp sida